Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo ng may kabab, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tira, sa pagkain sa aking at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, dinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicol Net TV na sana'y makamtan ni lahat ng biyayang iyong kaloob. At maliwanagan sa mga impormasyon nilang matatanggal, masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, inasasalamatan ka sa kaloob ng na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang kung saan tayo nilikha at nilikha kahangahangang tinubos ni Jesucristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Isyu, Bareta, Istorya, Gabos Maandar. Uyada ang pagtukar kan mga isyu, bareta asin mga istorya sa satong nasyon. Kasabay ang balanse asin patas na pagtatar kan mga isyus kanadaw. Daing pigsusurugan, kundi ang katotohanan. Sarabay ang pagandar, programa, Arandar, Bicolandia, pag-iriba, si Ariel Andes Arrieta. Sa programa, Arandar, Bicolandia, digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide.
13 minutos makalihis an alas 4 nin pagkahapon digdi iyan sa Bicolnet TV. Ay mga kasurog, mga karandar, uni na naman kita sa program mga Randar Bicolandia. Live na live po kita digdi sa Bicolnet TV. Siyempre mag-iriba-ibahan naman lamang kita sa laog nin sarong oras, mag-orestoryahan kita ki mga dapat pag-istoryahan, mga nangyayari, pangyayari, digdi sa satuyang kapalibutan. Siyempre, notan ka, boss? Ano nga ya? Sa ngaran kan sa mo yung station manager Maestro Nel Adtuon and kan sa mo yung production manager Tony K. And of course, sa bilog na puwersa kan Bicolnet TV, initabi si Ayi Andes Arieta, sabayan nindo ako sa programa. Pwede tabi ka mo magpartisipar no, sa pag-isa na sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Kung igwa ka mo ki mga gustong ipaabot sa mga nanunungdan, pwede tabi yan. May gusto ka mong bation sa luwas sa laog kan Pilipinas, pwede po yan. Tanadadangog po kita worldwide. Oy, pakishare kan sa tuyang programa, tanganing sa mga Facebook friend nindo, makaantabay man, makadangog man lamang, makausyoso kan sa tuyang pag-uurlay-ulayan. And syempre duman sa may mga birthday sa petsang ini, pizza dos kan Agosto. Lapit na oh. Nagpasirip na si Pading Jo Marie. Aram po nindo ito, pag nagpasirip na si Jo Marie, ay kunya na, Merry Christmas na, halapit na. August, September, October, November, December, 4 months to go. Ay, may perya na dyan sa may daraga, mapiesta na palanpa, no? Naagihan ko ba yan? Nakikig ako kan inot, igwa pa sa na inidigdi. Pira sa nang bulan, igwa na naman, utopalan, pigiling ko sa kalendaryo, September na. Mapiesta na sa banwa ang kandaraga. Happy birthday sa may mga birthday sa petsang ini. And sa mga nag-anniversary, happy anniversary. And of course, duman sa may mga fiesta, happy fiesta. And duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na ito, mga kasurog, mga karandar, na may mga kapamilyang nagpaaram na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan sa lado kan mga nagkawarlat, kung kaya ang programang ini, nakikisumaro po sa saindong pagmundo. Condolences po sa may mga gadan. Kung ang pagkagadan kan sa tuyang parientes uminagis sa tamang proseso, day po kamo mamundo day po kamo mamundo ki husto, ta normal po yan. Alagad, kung uminagis sa salang proseso, iyan ang makamurumundong parte. Na kitagabos po, aramta maabot duman sa puntong kagadanon. An arin man na nabubuhay digdi o sa kinaban, talagang may katapusan. Sabi nga ni, ang buhay ay tulad ng isang awit lamang. Mayroong simula at may katapusan. Alagad, mintras kita nabubuhay sa ibabaw kang kinaban, ay dapat mag-ibo kita nin matanos. Tanganing igwa kitang pases duman kay Saint Peter, kay San Pedro. Ba't ko yung tabi, Kuya RJ? Maray na hapon po, Kuya. Si Kuya RJ Murada Barrios, nakaantabay, nag-comment na kaya aram kong yaon siya. So mga day pa, mag-comment po kamo, tanganing maaraman kong nakaantabay kamo. Dako lang viewers bagaho. Pero day ko aram kong si Rizay Sinda, no? Mag-comment po kamo. Si Kuya RJ Murada Barrios tabi, mga taga-Orosite, iyo po ini ang masunod na kapitan kan sa indong barangay. Dahil kamong logik ka ini, tabako ini kuripot si Kuya RJ Barrios.
Gandang hapon, Prime. Nakaantabay man ang sakong primohon, an mapadagos kan pag-uswag kan barangay Tabon-Tabon. Si Kapitan Christopher Andes. Yan po ang nagpaliwanag kan barangay Tabon-Tabon. Dahil ngayon, susaro ngayon, nagpaliwanag man kan barangay Tabon. Dahil ngunya naman sana yan. Bako yung Prime. Kapitan Tope Andes. Bako iyo. Ngunya na sana. Pero sa mga naka-previous na mga taon, pirang taon na madulom, madiklom ang Tabon-Tabon, ang nagpaliwanag kan si Kapitan Christopher Andes. Good afternoon, sir. Shout out sa mga tugang ko dyan sa Gapo, Daraga Albay na si Arlene Marcaida Nubero at kay Feli Mesa ng Balinad, Daraga Albay, watching from Binangunan, Rizal. Ay, si Saybeto, Arlene Marcaida Nubero, and Feli Mesa, kumusta da ka mo ni na Miss Nelia Marcaida? An sa indong tugang. Nakaantabay dyan sa Binangunan, Rizal. Ngaya, opo, Prime, sabi ni Cap Tope Andes. Yan man, katotohanan man talaga yan. Di ba, Prime? Dahil ngayon, tapagbuyong ngaya yan si Kapitan Andes. Ngaya, sige, ang painom. Bako inikuribot si Kapitan. Although, sabi tangani, may mga negatibo, pero kunya niyan, dahil man kipsarong dahil man kipirpiktong tawo, apwera kay pitong si pirpiktong. Dahil man kipirpiktong tawo, gabos man, may diferensya. I-share nindo, ang sa to yung programa tabi. Siyempre, may pag-oro-restorya naman kita digdi sa laog ni sarong oras. Sabi nga ni, intrahan nindo ako, tawan nindo ako, kaya iba pang pwedeng pag-istoryan, tanganing an sa indong boses, ay okay, an sa indong saluubin, makaluwas sa paagi kaining programang Arandar Bicolandia, digdi o sa Bicolnet TV. Kung igwa ka mo ki mga negosyo, pwede tabi nindo yan ipa-advertise digdi o. Pwede po. No problem. Barato lang digdi pati sa muya, tang gusto makatuwang man sa mga negosyante. Ba't kung arog kan iba na liliog man maray sa mga negosyante, minsan kaya napipirita na sana ta day nakadae. O digdi sa muya, kung nabunin do, di day ka mo. Pero, napapaabo ako. Pero iling mo man baga, no? O arog kan kay Kunyan, kay RJB, o ilingan na, grabe na ang kliyente. Apwira kan sa mo yung mga advertisement, so mga personal pang mga tutok marino, o igwa kami kayan. So gusto mag-sponsor, digdi o sa programa, pwede man, ta magpakonsuelo lamang kita. Ay, gusto ko, kunyana, gusto kong i-congratulate sugabos na player kan Bicol, mga Bicolano players na nagpartisipar duman sa sinagibong palarong pambansa. Sa Marikina baya ginibo, so palarong pambansa, kung saan pirana, dakol na, an gold, buda silver, kan sa tuyang mga atleta. Congratulations sa indong mga players, sa indong mga coaches, and of course, kan mga eskwelahan, kung saan po kamo nag-i-eskwela. Congratulations po. Matindi. Matindi tabi an kunyan at mga player tango niyan. Iba na. Bako naarog ka ito ang mga palibasa ka ito. Ang pagkakaraon, may balingoy. Ako baga, player man ako. Inot kong kawat kan panahon, kan elementary kami, Little League Baseball, no?
patpatin ako, maniwang ako, pero ako ang pitcher, kan samuyang team, Bicol University Pilot Elementary School. Ang karalaban mi, so mga elementarya man digdi o sa Albay, tapos nagpalarong pang lalawigan, tapos palarong pambansa. Kaso pag-abot sa palarong pambansa, dahil naman kami nako ata, para lakasan man da ka itong panon mo, baka mas mga matibay sinda kaysa samuya. Pero nagkawat po ako kaana Little League Baseball. Rumdum ko pangani kay to so pitcher na saro. So si Eduardo, dua kaming pitcher, dua man naka-chair, si Jesse, buda si Eduardo man, sarong catcher. Po, totoo yan. Ang first base may kay ito, si Pading Noel. Ang second base, day ko na marumdoman. Center fielder, si Pading Kings. Tabangan ang sayang kalagada na. Basta, team kami. Sunod na kawat ko ka ito, ning football, ay maluya. Pirmi ako tumbado sa dayoton ako maniwangon. Tapos, basketball na. Tataw ka man niya mag-basketball, ay para sabihin ko sa inyo, varsity po ako kan Bicol College. Kan college ako, opo. Dahil sa mo kinagtumba, dahil sa mo kinagpirdi dyan sa piga-apod kay itong Prisaa. So, private, ano ba so Prisaa? Private, state, basta, so mga private school, Prisaa, Athletic Association, Private Schools Athletic Association yata yan. Dahil man sa mong nagpirdi, varsity po ako. Pero piglalawag ako ito, bihira. Kaya kamong mga atleta na nag-excel sa mga panahon na ini, ipadagos na po nindo. Pero depende po yan sa indong piga laugan na karam o kawat. No? Kasi narumduman ko kan sarong banggi, napasirip kami ako sa may basketballan. Tournament pala ito. Sabi ko nga sa nag-ore-restorya kami duman, nga niya ko, sabi ka itong sarong ka-istorya ko, maripang yung pipapurundo na ngaya yan na nag-basketball na. Dahil man yan, babaon, dahil man yan maarasin so. Tan piga ko angon yan nga, pinakababa, 6-footer pataas. Sabi ko, may punto ka man ano. Sabi man ka itong saro, iyan dang sports da ngaya, ngunya na, dakulong po, palibot sa munisipyo Candaraga. May mga interbarangay yata. Interbarangay yata yan. Urban and basta may interbarangay. Ang rason tangani daang makaiwas sa droga. Sabi ko, yung baga, ang aim ka na SK, magkaigwanin araw ka na mga sports, tanganing makaibitar sa droga. Sabi man ka itong sarap, tadakol kaming nag-uurlay-ulay duman. Ngunyan niya, dahil madroga ta, nagbabasketball. Anya, pagkatapos kaya na basketball, say ko may punto ka man, puro may punto sa mga naga-iristoryahan. Anma kunyan kaya, madroga yan daw, ano pang sabihin, kung dahi man ang didikado sa sayang sports, dahi man yan, taan ibakaan, arug-arug man sana, kinoa, intra na ngaya, takulang ngaya kami, turtatao ka man mag-basketball, nag-intra, anhabod kan iba, uniform, na nanonood ko sir sa live mo Linbel Miranda so tao ko kumusta at ang pwesto ta dyan sa Salvasyon nanlimpya ka na. Okay, pakishare kan sa to yung programa. Iyo baga po kayto may mga katiman ako anhabol man sana so mga orienter barangay baga kayto anhabol man sana uniform. Parehas ko, anabol ko kayo ito, uniform. Basta ko may uniform kayo ito, ayos na. Dawa day ako kan ilaog, dawa bangko sa nako, basta may uniform ako. Kaya kamong naka-engage dyan sa mga sports, ipagpadagos po nindo. Day bali, day kamong makaabot, kung basketballista ka, nag-basketball ka digdi, hababa ka man sana. Maski na makaabot sa PBA o sa NBA, pang interbarangay sana, naka-chicks man baga, pag player ka kasi, tapos matibay ka, maski ora baba ka, ang chicks, ora ranay. Shout out po kay Kuya Rans
Borse Espiritu Santo, Mark Mendoza. Oy, mga kuya, Kuya Ian Cadiz, maray na hapon sa imo. Kumusta dyan sa Office of the Governor kan sa tuyang probinsya? Loudspeaker tabi an sa imong cellphone. Tako kumustahon ko an si Governor Attorney Edsel Lagman, Grex Lagman, budaan sa iyang mga staff. Si Kuya Ian Cadiz, iyo po ini ang chief consultant kan sa tuyang gobernador. Magandang hapon po, Kuya Ian Cadiz. Matagal na tayong hindi nagpapangita Mukhang nagtatago na kayo ngayon. Joke lang. Kaya po talaga may programa sa tuyang gobyerno sa paagi kan mga lokal na gobyerno, mga SK, kaya nga may SK, Sangguniang Kabataan, para po dyan, maging busy ang mga youth sa saindang pigagibo, sa saindang barangay. Lamang, ang iba talaga, medyo falsifikado man ng mga youth, basta sa ng mga, mga ayot man sako, dayot. Anong tama kan? Ayot o dayot? Ang iba talagang minundag sa kinaban, iminundag sa susyudad, para sa nagumibo kay mga katarantaduhan. Totoo po yan. Nakulon dyan po na mga turotarantadong mga teenager. Igwa kang yang naling igwa. O, ibanta ka mo. Piglaog na sa DSWD, tinakmakan polis, linaog sa DSWD, pag MSWD, pag abot naman sa MSWD, buhian. Daing magayon na resulta iniong programa. Ining mga yaon ta dyan lugod, ang may problema sa mga digdio sa barangay. Dahil man, tayo ning mga taga-barangay, nagagibo po inin medyos para mapakaray ang satuyang mga aki. Tanganing mapakaray ang pasiorden kan sarong barangay. Kaya ang mga arog kaining mga aki, pig to turnover, pigadakop, anong apod gan? Baka mandakop. Pigdadaraduman sa MSWD. Alagad pag abot digdi sa MSWD, sa dayta aram na rason, bubuhian. Nagibo na namang kikabuahan. Kaya dapat po aktibaran taan mga siring kaini. Tasabi baga ni Jose Rizal, ang pag-asa ng kabataan ay ang ano ba yon? The youth is the hope of the nation. Nagaturo ka ngayon kay Rizal, day katatao. Ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. So, paano magiging pag-asa ng bayan ang sarong kabataan kung paribok sa banwaan? Kaya dapat pakarayon an ibatang ahensya kan gobyerno, lalo na ang MSWD, kung saan iyo ini ang departamento kan gobyerno na nakakasakop kan mga ini. Nataday ka mo nakakapagpagibo ki institusyon na makapagpabago ka ini. Ang term palan kaining tama, sabi ni Kapitan Tupe Andes, kan barangay Tabon-Tabon, rescue. Re-rescue ninda iyan, iti-turn over duman sa MSWD. Tama tabi ako, Prime, Kapitan. Dapat maggibo nin sarong institusyon na ang katuyuhan, iyo sa na ini, tanoson, mintras, aki pa. At narumduman ko ka ito, may tinakma, i-rescue ang mga, bako nga ni rescue, dinakop talaga. Tamay mga youth, aki pa, nag-iedad di mga 12, 13, 14 hanggang 16 anyos na nangarabas, aninabasan pati badyaw. Totoo po yan. So badyaw, nag-usip sa pulis, yaon ako, maagahon, mga alas 5 ang aga o 4:30 araw kaan. Taka ito kan reporter pa ako, alas 4 yaon na ako dyan sa Municipal Police Station para magbuklit kan blatter. Ta reporter nga ni ang primerong burugahan diyan kan reporter, mga nakabase sa blatter.
May nag-usip na badyaw, aki pa. Na subag niya subag niya aron ka ining bag. Nataman talaga programa ako, nakabag man ako. Palat ko na ha, alion tago na initagal karaot. Kaya daw di ako nakabuilo. Diyan ka. May arog ka yan may arog ka yan badyaw. Nakakaagda din, nakabugkos, ay, nakabaliog yan sa kunyan. Ginunting kan mga teenager, pero itinuro kan badyaw kung sain, sinusog kan pulis, naku so mga teenager, nag-edad 12, 13, 14, 15, 16. Yugon man pag pigahapot kan pulis, magsurusimbag sa tarantado. Daing respeto, daing galang, palibasa aki pamabas na. Sabi sa kukang pulis, kinuan din ako mina ngayon, riniscue mina ngayon, dinarami ng sa MSWD, nakaluwas na naman, o yan, nagibo na naman. Tapos, nagduma naman kan, nagibo naman kikabuahan. Bata, sabi kan badyaw, sabi ko, ano sa cellphone mo? Sabi kan badyaw, Apple. Uyugon man badyaw, naka-Apple, iyo mananggad. Apple tabi, so, cellphone, pero garo class A, so, arog-arog. Matindi. Inabasan kan mga teenager. So, paano tayan masusolusyonan? Siyempre, sige kanan pa nga, basta ibang pigagamit iyan kan ibang mga sindikato. Tangayaday, man ini napipriso taaki. Diyan papabiluhon ta po yan. Kumusta ka na kan? Ano na ang mangyayari digdeo sa satuyang susyudad? Hain na sa mga autoridad ta dyan. Paano na? Ano nga yung gigibon mi aber? Garadanon! Ay, garadanon. Joke lang. Kaya baga sabi ko, mag-ibo ki institusyon na ang purpose, budgetan kang gobyerno. Tang gobyerno mapirakon. Budgetan para tanoson ang mga arog kaini. Alagad, ang nangyayari, nagiging korupsyon, imbis tanoson, korupsyon, kaya daig kinangyaring pagtatanos sa mga aki. Dapat igwang budget yan. Lamang su budget, pipakiaraman man kan mga iho di kabra, rimate. At kon tutungkusan sa ini kang gobyerno, warara ini, mapapakaray ini. Basta may sarong ang institusyon na magobyerno ka ini, sumatanos, suudok sa buot, sudaing halong pang-personal na interes, para anday talaga masusolusyonan sa hiling ko ini yung may mga diferensya sa pag-iisip. Kasi say man talaga magpaparabantay. Lalo na suday naman maulian. Dapat kan, tawo bagayan, Pero, euthanasia na lang gayon, Iagi sa due process. Tapos, euthanasia na lang gayon. Tanganing, bako man sa kung ano pa man, nya kung ikangaya mabuha, may euthanasia ka, muya ka, nyura man ako maginibot. Akong perwisyo naman ako sa susyudad. Ngaya, so pamilya mo, parintis mo, ay atamanong ko, hinguhaong kong day makapamirwisyo. Pero kung nagulagpos, sa ibong kan ekspersos ko ngaya, sa alimbawa, pero nakakadulag, na mirwisyo, ako gayod, maski maraot sa buot, tugot ako, basta may batas. Iyo po, totoo yan. Maray na hapon si mo, mate. Maray na hapon man tabi si mo, mate. Ben Octavo, kan barangay Sagpon. Ben, madali na ako tugutan ni Mrs. Ikampanya mo man ako sa kimisis mo, ha? Ayaw baga. Makunya na, Agosto yata 28. Ano ang tapula? National Heroes Day ba yan? Ang Agosto 28 pula. Garo iyo yan so pizza kan filing of candidacy, certificate of candidacy sa barangay election. Inda sana. Yan, nag-intra na si Migo, si Jomel Palima. Sa budget, nasa bulsa na kan
Nasa bulsa na kan Unimos. Ay, Joel. Pangyari. So, budget na para duman sa institusyon na matanos kay ni yung mga tiko na mga teenager na mga nasa bulsa na kan mga iyo demons kaya dahil man talagang mangyayari. Posibleng totoo yan. Marhay na hapon tabi kuya. Sabi ni Kuya Engineer Mark Mendoza. Kuya Mark, maray na hapon man tabi sa imo. Pa-shoutout mo man si Kuya Ian Cadiz. Kasubago, nag-comment, i-shoutout ko na ka mong duwa kasi Kuya Rans Borse, Espiritu Santo. O ngunyan, siya man ani pa-shoutout mo. Yo baga, kunday man nakaperwisyo, nata tayo euthanasia. Ang euthanasia po mga kasurog, mga karanda. So, garo, mercy killing, pwede baga po yan sa Pilipinas? Para nga ni, para nga ni linaog baga sa ospital, pagluwasan abo, o ginara, tabay COVID. Maski da man, pwede baga po sa Pilipinas gumadan kita o, as long as it is justified. Ano? Basta justified ang pagadan kan sarong tawo, no problem yan sa Pilipinas. Igwa nga ning nag-ako na siya nagpagadan dahil man na prisaw. It will depend on the person. Ano? Madepende yan sa pagkatawo kan sarong nag-ako. Ako anya nagpapatay ngayon. Wala. Kaya pwede. Iyan kung gusto tang limpyahon, ang tinampo, pakarayon, ang satuyang susyudad. Dalagad, ang satuyang man kayang mga leader, ang satuyang mga mayor, may mga kunyanan, makatawong puso man talaga. Garo, dahil makasugo ki arog kayan, ano? Dahil nga gadanana sa dagarday man, ano? Nga boss, ganda nung tana sa nangyay ni Ota, perwis, bae. Igwa talaga kay mga arong kaya na leader. Pero duman sa mga leader na daing puso, daing takot sa Diyos, paita na. Rimate. Pero dakol talaga man, ano, may mga may diferensya talaga sa isip na perwisyoso, sabing harmful ng kukulog. Pira na ang nahiling ko kayan. O tubaga, so nabalita nga ni bagakan mga nakaaging aldaw dyan sa syudad kan Legazpi. O, pira, may winurusong-usong so, may sinuntok, may tinampa, may sinapag, may winagasutinda. One time kayo sa daraga, nahiling ko sa babaye, sige, nibi, nano niya ko tinampa, ginunutan da kambo. Ay, Jesus Maria Joseph na buhay ini sa Pilipinas kong mahal. Ngunyan, dahil kitang maginibo pag-arugaan ang sitwasyon kan Pilipinas kong mahal. 41 minutos makalisan alas 4 nin pagkahapon, digdi sa na yan sa Bicolnet TV. Mga kasurog, mga karandar, dyan sa natabi ka mo, mabuilta ako, matapos sa naining nagkapirang pagirumdom. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Buwelta kita sa programa, mga kasurog, mga karandar. Nagkuasa na ako kan vitamina. Okay, digdi naman kita sa ibang istorya. Ano gusto nindo so bay nakaan sa kanaya na barangay eleksyon. Oni na. Digdi kita so namamatian sana kan sa tuyang mga parantabay, lalo na kan sa tuyang mga nanay na yaon yang pirmi sa saudan pa every morning. Ako sa harong kaya ako ang parasaod kaya mati ko po an kam namamatian kan mga nanay. Takasubago, nagpasaod ako, siyempre may binakal. Sabi ka itong ina, so nagsaod, pero nanay ito sigurado ako. Ano na nga ining, mga Ricardo na ini, pwede na nga pambagal kipanira, ang presyo, uyugon mo an. So mga isus, ata iyo, kung marikado kang matanos, ang mga 150 de pesos mo, kulang. O niya kabangang kilong karne na baga ito? Kung landagon mo man so kabangang kilong karne, pero kulang man sa pamilya. Ano daw dahil tabi ini na monitor ka? Sisay dapat talaga kayo ni mag-monitor. Karo ba ko man DTI? Ano, Department of Agriculture pa, ining mga vegetables, ining mga ricados? DTI ba dapat kayo ni ang magriparo o the Department of Agriculture o sisay? Taday mi po aram. Nalilibong po kami na kami ang nasasakitan. Diyan bibawi sukunyan ano? Diyan gayud kita bibawian kan mga ayinda. Yo ganun araw-araw kayo ng Ripolyo. Imbis ikakagkuman sa puro potsiro. Dahil nasa na niya ko, sabi si kuya, magkangkong ka na sa nangaya. Kangkong talaga. May dit nantak adjis. Ay grabe po. Agrangay. Sukar ning orig nagburo barato. Pero surikado, ay grabe kamahal. Paano na po alangan man nga ni landagon ang sarong kilong karne, tibad kulang pa. Kung 5 ka mo katawo, baka kulang paan sarong kilo. Kaya matindi ang presyuhan ngunyan sa saod. Sa night market, dahil ako naka-night market, pirang banggi na, pagdudumang ko sirado. Saan ba kaya night market, nagasira pagbanggi, tadaw ka kaya. Di man, joke lang. Maski sa night market, medyo mapresyo na rin. Eh, pag barakal kan mga yaon dyan, kan mga partinda sa saudan pag-aldaw, babarakalon sa night market, pag abot duman, papatukan ki mga 20 pesos hasta sa 30 pesos. Isus Mariusip na pagsakit. Sukat na. Kan padurudagdag na. Kan sweldo kan mga men in uniform. Ang pinapasan kita. Ay, mga men in uniform. Dahil mo ka madagit Pero iyo man talagang katotohanan. Pigra lang kawan sa sweldo nindo. Ang pinapasan, kaming mga parabakal kay produkto. Kaming mga konsumidor. Uyog-uyog ang gibo ni Presidente si Saito. Pero matibay. Ngaya, lang kawan tango na ang sweldo kaining mga men in uniform. Lalo na itong mga may badil.
pakalang kawanta ngaya, pwede na kita mag-ibukan gusto ta. Taday man yan makudita ta, mala rin na lang kawanta ngaya sa sweldo. Bako, pero ang nagpapasan tabi, kita na mga kasaradayan. Iyon na yan, so petrolyo, so mga barak, ata yaon, nagkariribok pa gani kan so mga ekonomista kang Pilipinas nagpropose o talagang iaabante. So mga increase kan mga retiree baga, so mga retired military and PNP personnel, hindi ko kung kaiba duman so BJMP tapos Bureau of Fire, Coast Guard and hindi ko kung kaiba pa ito. Tang gusto kan mga ekonomista tanganing makabangon-bangon ngaya ang Pilipinas, pag increase ngaya kan sweldo ngaya kan mga active member, so mga retiree, dahil na mag-increase ngaya. So, ano nga po dyan, pension. Tama, mambaga. Natata nagpaparahirit, patabi ka mo mga retired. Ki-increase, na dahil naman ka mo nagsiservisyo. Iyo baga, para nagpapasiram-siram na sa nangani ka mo. Gusto pa pag-increase, ma-increase man sinda, dahil na po. Ako, ang ina ko, ang ama ko rin, pensionado, pero yan nga ang gustong sabihin ko, marikon ga boss, bata pigpipili sa nanindo, ang pigadagdagan. Pira man ang pensyon kanina, ako ka naman ako, sinsilyo, dahil nga ni, at akon, di kaya isustenir sa sambulan na pangangaipo. Maray sana tadayang maintenance ang sakuyang bagta. Kung may maintenance yan, rimate. Tapig pa para pirili sa nananggan, so mga men in uniform, lalo na so mga dibadil, pwera kan security guard, masakit ang sa indong pigagibo. Pero kita man, may mga problema man kita, tasi kita masanan iyo. Ta kung pag-propose kay mga arog ka iyan, magkudita kita. Maray napon, Sir Ariel. Oy, si Sayine, si Bong, Jade Ngob, JD Ngob. Maray napon man tabi, Sir. Salamat sa pag-antabay. And kay Boss Bob, salute, pamilya. Ano ni? Salute, pamilya, boss. O salute. Boss Bob, maray napon sa imo. Salamat sa pag-antabay. Natangeta na dalaganan kaming mga pensyoner. Ang pigtutukar mo ba nga? So mga presyo kan barakalon dyan sa saudan, iyo po, digdi kami pigbabawian kan ipinangdaragdag sa saindo. Kaya madadamay talaga po kamo. Kung naputon taman talaga, maski kamo, pwede man baga mag-isip-isip ng mga pensyoner. Natatar magpaparagad pa man kamo ki-increase, na dahil naman kamo nagtatrabaho. Dahil naman kamo nagsisirbisyo. Ang problema nga ni kan sa tuyang gobyerno, lalo na dyan sa taas. Bako digdi sa second floor, duman sa Malacanang, retire na, pagka-retire, bataan mga pension kan, siyempre mga general yan, coronel general, ang mga pension kan, sobra 100,000 ang bulan, ha? Kukuraon paan, tatarawan pang pwesto sa gobyerno, masirildo paan yan ki katakot-takot na kantidad nin pirak. Imbis may taunan sa iba, na daing mga trabaho, duman pananggad pigtataw sa mga general. Tama po ba yan? Bakong double compensation yan? Dahil man yata itong ya pension, iningaya, honorarium, salbatana, parehas man sana. Hali ito sa kabankang gobyernong pigtatao mo dyan. Dahil sa nang kaso, samantalang so ordinaryong empleyado digdi, nagkukubra digdi, makubra duman sa ibong pareho sa gobyerno, kakasuan, ki-double compensations, supagol. Baga, arukan kalibong sa Pilipinas kaya ang saya-saya. Raga na kayo ni magtsatsana sa nako kayo ni Boss Bob. Kaysa magparatabil kita digday man kita pigdadangog kan mga ihod di kabra. Ano? Di bale?
Ang importante na iluwas tayo ni nadangog nindo. Takon na dahil tayo na ipagluwas, tibad lamang baga makaabot sa mga nanunungdan, madadagit siyempre sa kuya. Ano man niya labot mo? May labot po ako. Tananganganaan po ako. So, repolyo, 180 pa, 200 ang kilo. Dahil ako kaan malabot. Dahil daw ako kaan kumiran. Mapapasay nito, bako pasiring sa saindo. Dahil man niya ako, ang baya ko. Good afternoon po, boss. More blessing po. Sana po talaga more blessing. Thank you ha, Ate Annalyn Aranya. Sana more blessing po talaga. Tanganing makabayad na ako kan atraso ko sa indo. Pakitarami si Kuya Al. Pagtaga, alat-alato nung tabi ha. Day pa nagralaw sa kwarta por papaluwas ha. Ate Annalyn Aranya ha. Pakitarami man tabi si Kuya Al. Na taon-taon doon ko na, taso kwarta puro nagluwas, deng luminaog, lugi negosyo. Ika ngayang taga-media, may kunyang ka ngaya. Sabi nga ni ano, kaming taga-media, bayad man, pero aloy. May makira dyan, may makomment dyan sa satuyang piga ko niyan, dakol. Pero sigurado ako, madadagit, ano? Pero tama man po baga ako. Dahil ka naman kikinibo. Sige mo ang receiving kwarta, hali sa gobyerno, hali sa samuya. Tapos, ang mahagad ka pa ki-increase. Pero sa launo naman baga, no, dihado na po kitang maray. Maray nga ni, taday nag-aalsa ang tawo. Day po nido pagalaton sa punto na umalsa ang tao. Sa bagay, day man manggagana, taday man kikasurog na may badil. Kaso may mga badil, hayahay. Awin, balang niya ka mo, basta niya kami, tranquilo. Ano? Pangyari, ano? Basta sinda tranquilo, labot ninda. Pero day man kimagino, tadiretso man iyan kan ko yan, tamay batas. Ano? Ang nagagiri mo kan batas, so, pabor sa inda. Dahil lamang kinagibong batas na bako sa iya pabor. Ano? Matindi. Iba. Iba ka, Diego. Anyway, ganyan talaga ang buhay. Wala na tayong magagaw-gaw. Di naman kita mag-iristoryan sa iba. May igwa pa ako kay dit na minutos. Pag-iristoryan ta naman ining kunyan, presensya kan mga badyaw sa satuyang kapalibutan. Dakulon na naman akong nahiling. Dakulon. Ang kuminiblit sa sakuya ngunyan na aldaw, tulo. Wala man magakutang problema nga ni. Tayan mga tao man. Day man ang makalaog sa opisina. Day man ang makalaog sa media. Day man talaga sinang oportunidad para makapagtrabaho sa mga opisina. Sa negosyo, garo alanganin sa negosyo, ang mga tayo-tayo, ano? Garo alanganin. Kaya, dyan sinda nabubuhay sa pangkiblit, panghagad. Pinailingan akong surat. Ako po ngaya badyaw. Nakalaminate pati Pero sulat kamay. Ako po badyaw. Hindi ko na binasa ka, boss. Dahil po ako dyan nagtatao, puon ka itong, itong nahiling ko na nagaro red horse, so babaye. Dati matinaon ako, makinunyanon ba kita, no? Mga karandar, mga mahirakon. Tinawan kong gis ganito 20, luwas sa compound may. Sa kanto may tindahan, nahiling ko, nagaro red horse, tabi. Pangyari nga niya ko inay, puon kay today na po ako nagtataw digdi. Sabi yung tapang bako man niya gabos arog kayan, pero talagang day na. Nawara so amor ko man ako sa mga tawong ini. Kasubago sa BPI Bank of the Philippines, tama, dyan sa Albay. Nasugo ako kan aki ko, magdorodok-dok kan or ATM.
may nagkikiblit digdi sa iksan ko. Pagduko ko sa dayoto na aki. Day kinagtao. So inapalan uto sa ibong samay andoks. Nakatukaw. Yugon man buminalyo, dahing labot. Dahing labot sa tinampo. May nagadarlagan na auto. Nakon makatangod sa auto sa may, day na siya may lingtahas sa dayoton, madidiskwido. Kaya po, pig tukar tayo ni, sabitan tayo ng istoryang digdi o sa satuyang programa. O ano ang maraykaan, paharalion. Pinaharali na ang ka ito. Ang aram ko, pinarali naan. Hinaratod naan sa kunsay na puerto. Tapos pinasarakay. Pinabaralunan pagayod nga ni ang kaito ni, ni Noel Rosal. Tapos siya na naman. Bata, pag yaw na yan, hudyat na iyan kan, mapasko, buda, mapista. O niya, kumusta ka kan kung pero ilingon mo ha, maski araw ka yan, dahil pa akong naaraman, na nadiskwido, nabunggo, o kung na ano, nabadyaw, dyan sa tinampo. Inda, may nahulog na gayon sa jeep, matibay may nakarabit. O, saro pa, an iba ka ini, pag day natawan, nang lulustab, nang sasapak. Totoo po yan. Tamay nagsubong sa kong magurang. Halimbawa, sinapa katumangan mo, grupuhan ka ba kay ni, o tigba kung gano? Tanong man ka yan, day man ang kiaram sa batas, kaya makatakot tabi, makatakot. Dapat kaad magibuhan kimi Diyos, takong dae, siguro maghalat na sa nangunano na may mangyari na maraot. Bato-bato sa langit, tamaan, wag magalit, salot, boss. Sabi ni Boss Bob. Salamat tabi, Boss Bob. Taan sa tuya man sa nakod niyan, so katotohanan sa naman, real talk na pigapon. Ano, Boss Bob? Paano kayo na Tayo nabot na naman kita kang paramentras na pamamaram. Alaksing ko na. Alaksing ko na. Saka naman, ano? Bueno, mga kasurok, mga karadar, tayo nabot na kita kang paramentras na pamamaram digdi sa programa Karandar Bicolandia. Sa karang girari kan sa kuyang mapag-iriba digdi sa istasyon sa panginot ni SM Maestro Nela Tuon and ni PM Tony K. And siyempre, sa bilog na puwersa kan Bicolnet TV, initabi si Ayi Andes Arieta, minapaabot sa Indonin salamat non sa daing sawa nindong pag-intra digdi sa programa, pag-share, pag-share. Thank you very much po, ha? Kay Boss Bob, kay Ate Annalyn Aranya, kay Jade Ngob, kay Engineer Kuya Mark Mendoza, kay Jomel, kay Kuya Ian, kay Suto na nakaralang pa siya, dahil ko na nabasa. Sige po. Sige. Ang saga sa liwat mag-iribahan kita. Mag-irilingan digdio sa siring na istasyon, sa siring na programa, sa siring na oras. Ini po ang pang Miyerkules na presentasyon kan programa. So, salamaton nun tabi sa Indomaray and siyempre, happy, walat no, tasalaan ko niyan ko, and mouse. Happy Thursday! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong siguradong protektado. Wow.